Da habe ich ein kleines Osterhäsli, das beweglich ist und ganz liebes mit einem weichen Fähli. Und für das habe ich auch ein Versli. Osterhäsli, Schnüffelnäsli, Löffelöhrli, Wädeli-Bei, gib mir ein Ei. Dankeschön. Und jetzt hopplisch wieder hei. Hoppla, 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 hei. Da bin ich wieder. Jawohl. Osterhäsli, Schnüffelnäsli, Wackelöhrli, Löffelöhrli, Wädeli-Bei. Jetzt gib mir ein Ei. Dankeschön. Und jetzt hopplisch wieder hei. Hoppe, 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 hopp. Hoppe, hoppe, hei. Und schon ist es wieder da. Ich bin ein Osterhäsli, Osterhäsli, Schnüffelnäsli, Löffelöhrli, Wädeli-Bei, gib mir ein Ei, Dankeschön, und hopple wieder hei. Hopple, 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 hei. Hopple, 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 hei. Bin ich daheim.